Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte squishy sipariş ettim. O zaman hemen açalım. Ben dış paketini açtım. Yani şöyle. Süt bu. Şu şekilde. Bir dakika, kulaklık çıktı. Şimdi bir de tek elimle de kamerayı tutuyorum. Zor olacak sıkmak ama. Bakın şu şekilde. Şöyle. Bakın. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle. Böyle düzeliyor. Şurasını sıkmam çok hoşuma gidiyor. Parmak izim de oluyor. Şöyle. Arkadaşlar bu kaç liraydı bu süt squishy? 15 liraydı. Ben aslında dondurma alacaktım. O 31 lira olan büyük bir dondurma vardı. O değil. Çünkü babam o kadar para vermezdi bir tane bu squishy'ye. İşte ben de bir tane daha dondurma gördüm. 18 liraydı o da. Sonra tabi abim onu alıyordu. Abim alıyordu çünkü ben beceremedim. Abim alıyordu. Sonra ben ya da yok dedim. Gittim aşağılara indim. En beğendiğim bir şey seçtim. O da süt sıkışı oldu. Şöyle çok tatlı arkadaşlar. Ben bunu nasıl gördüm? Yani nasıl anladım geldiğini. Şey oldu. Şimdi ben Eylül Temiz'i biliyorsunuzdur. O benim arkadaşım. Arkadaşımla birlikte yazışıyorduk. Grubumuz var onunla. Sonra şey oldum. Babam aradı. Ben telefonu kapattım. Sonra da işte sen gel falan öyle şeyler dedik. Sonra babam aradı. Açtım. Dedi ki Çin'den bir siparişiniz geldi dedi bana. Ben de anladım ki çünkü squishy'ler Çin'den geliyor. Ben de anladım ki ben ne sipariş ettim. Aklıma ilk gelen şey squishy oldu. Ve dedim ki squishy geldi dedim. Sonra hemen hızlıca aşağı indim. Montumu giymeyi bile unuttum. Pardon, montumu giydim. Yoksa annem beni yakardı. Şöyle. Şimdi göstereceğim. Çok güzel. Şöyle bakın. Şöyle sıkıyorum. Bırakıyorum. Tek elle oynamak pek eğlenceli değil. Ama kamerayı sabitleştiremedim. Yani bir yere koyamadım o yüzden. Çok tontiş. Bak, bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutulsa, birlik olsa, uzansak sonsuz. Yamuldu. Bu şekilde. Eylül Temiz kanalını biliyorsunuzdur. O da LOL bebekleri biliyorsunuzdur. Eylül arkadaşım da LOL bebek almadı. LOL aldı ama pets yani hayvanlarını aldı. Tabii ben dedim ki videosunu çek, kanalına yükle dedim. Videosunu çekmedi. Sonra açtı dedi ki ay keşke videosunu çekseydin dedi. Ben de dedim ki ben sana dedim yani. Ben yerinde olsaydım yani videoyu çekerdim. Bunu da çekiyorum. Arkadaşlar burada bir şey daha diyeceğim. Ben LOL bebek açayım mı? Onu yorumlarda belirtin. LOL bebek veya LOL baby. Ay İngilizcesi. LOL bebekler biliyorsunuz ki büyük. Bir de bebek serisi çıktı. Bebeğini mi alayım? Hayvanını mı alayım? Yoksa normal LOL bebek mi alayım? Siz karar verin. Yorumlarda bekliyorum. Şimdi kanalımı kapatacağım. Ay kanalımı kapatacağım. Her zaman böyle şaşırıyorum ya. Neyse işte. Sizi çok seviyorum. Hayır ben seviyorum. Hayır ben. Ben. Çevirsene şu kamerayı. Ben seviyorum. Neyse. Evet arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.